lɛnɛ kɛn ɛ rɛy Bentiu nan lap rɛy len mi nan wä man ni jɔk ɛ mi nɛ kɛn ɛ duundiɛn. Ɛ rɛy len wä nɛ mɛ lap jɔk len thɔŋ mi rɛy len mi wal. Ɛn mi yal ɛ Karasiana kɛ mi cɔal ɛ ni mi kɛ Maŋga, kɛ Maŋga. Diaal di kɛn kɛ nyinkiɛn ɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛn kɛ nyinkiɛn. So ɛn täädi mɛ ca balak ca nuŋ Kiir ɛ kɛn ca Kiir wä jiön ɛnɛ ɛn Maŋga mi kui̱dɛ mi Maŋga. Ɛ wä mɛ nɛ rɛy Bentiu wä te diɛn mɛ thieen kɛ rɛy mɛ ben rɛy len nhial ɛ dhɔra kɔn ja̱a̱ŋ ɛ dhɔr Ruwɛŋ. Dhɔra mɔ dhɔr Ruwɛŋ. Mi baba da bɛ bi thieen kɛ dhɔr nan yal nɛ kɛ math käri nan. Nɛ kɛ jɛn gua̱a̱n tia thi̱n kɛ UNMISS. Ɛ kɛn ɛ pee nan kɛ liw wä nhial nɛ bäl nɛ UNMISS wä nhial nɛ dhɔr mɔ kɛ liw wɛ duɔ̱m Bentiu. Man ka wä jal kä Bentiu lakin kɛ map dɛ. Ɛ jɛ nɛ cɛ liŋ ɛ kɛ ram in gɔaa ciɛ kueŋ ŋä. Ɛ kɛn ɛ ca bar ca warɛga gɔrɛ kɛ Ruwɛŋ. Ca jɛ gɔ̱a̱r Salva Kiir ɛ kɛn ji̱n Salva mi nhɔk kɔ puc. Taban Deng Gai jɛ dhɔra mac bɛ yiɛn ɛ dhɔra mɔ dhɔra. Cɛ dhɔr yɛn ji̱ Bentiu. Bentiu jɛn ɛ mac kɛnä. Ala bi ɣöö lɛn Bentiu jɛn ɛ mac kɛnä. Ɛ run kɛnɛ muɔl ruacdɛ wä päl cuɔrɛ bi bot yɛn Bentiu, yɛn ji̱ Bentiu ka kɔ kɔn liŋ. Especially yɛ lëë kui̱ min a ti kɔn in thieek ɛ ja̱a̱ŋ jɛn ɛ mac kɛnä dhɔrun ɛ kɛnä dhɔr yɛn. Ɛn täädi ma yɛn gaa len bia rɔ päl piny na ma bia jɛ guic ɛ gɔaa. Cɛ go̱r kɛ rap rap ɛnɛnɛ. Cɛ go̱r kɛ rap rap. Ɛ Maŋga mi täädi pay ruacdɛ cɛ bä raar. Maŋga kɛnɛ duundiɛn. Ca mac ɛ kɛnɛ Maŋga. Ɛ kɛnɛ ca balak dɛ kam Kiir ɛ kɛn. Ɛ kɛnɛ dhɔriɛn kɛn ji̱ Ruwɛŋ. Balak ɛmɔ lɛrɛ kuäär ɛmɔ mɔ kuäär. Ɛ mi ɛ lam kɛnɛ jɛn kuäär administration duŋ Ruwɛŋ administration ɛ kɛnɛ ɛ duundiɛn. Ɛn täädi mɛ ti kä Bentiu ŋäcni jɛ ɣöö tɛkɛ lɛn mɛ ca mac. Bia lar kɛ lɛ, bia lar kɛ lɛ, bia kuäärä kɛ ɣöö lɛn ca naŋ nä kä yɛ. Bia lar kɛ lɛ, bia te ba lɛ thil ŋu lɛn mɛ ŋa̱c kɛ jɛ na diaal. Lɛn Bentiu mɛ ŋa̱c kɛ jɛ, ɛ ŋa̱c kɛ jɛ Majalap, ŋa̱c kɛ jɛ mɛ ŋa̱c kɛ ruac lɔrä nɔ. Lɛn Bentiu jɛn ɛ mac kɛnä. Mɛ wa wä mac run kɛnɛ muɔlä. Ɛna ci bɛ wiɛ kä social media Kiir kuɛl ɛ thop di. Kä Kiir cɛ dhɔr Bentiu cɛ thop. Ci bum ni wä ci Taban Deng Gai cɛ wä tɛk ka thin nɔ. Lakin lɛn puɔ̱nydɛ mac kɛ jɛ kɛnɛ ɛ duundiɛn. Ɛ kɛl kä news mɛ lar ji̱ Bentiu. Ɛn wä lɛn ni kun ti kɔn in thiek ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ mac kɛnɛ kɛ warɛganä. Kɛnɛ gɔ̱a̱r kɛ warɛganä kiɛn mɔ gɔ̱rä mɛm ni kiɛn ti thi̱n lir kɛn kɛ lap kɛn. Ba wä nyɔk mac, ba wä nyɔk mat kɛ buɔ̱m. Ba nyɔk mat kɛ buɔ̱m in te Kiir. Ba mac ɛnɔnɔ. The same thing kä yɛn ji̱ käny kɛnɛ lätdä kɛ ɣöö tɛ gua̱th ti ba mac kɛ yɛ. Bikɛ wee nɛnɛ ɛ lɛnda. Kɔn ja̱a̱ŋ wänɛ mɛ kui̱ ɛmɛ bec kä ji̱ känyɛ. Especially kui̱ ɛmɛ wä kä dhɔr in cɔalɛ Ulaŋɛ. Tɛmɛ i̱ mi di̱i̱t. Kui̱ ɛmɛ wä Ulaŋɛ tɛmɛ i̱ mi di̱i̱t. Bär wänɛ mɛ tekɛ kɛ balanɛ kiɛnɛ kɛnɛ kui̱ ɛmɛ kɛɛli wä Nathɛr. Ɛ Nathɛr cɔal jɛ Nyawum kɛnɛ mac. And then garɛ ti kɔn i̱ cɔal i̱ ji̱ diɛɛr ɛ bä kɛnɛ mac la bär i̱ kɔn tekɛ Ko̱o̱bɛ kɛnɛ Ko̱o̱bɛ dhɔriɛn. Na kɛnɛ mac kɛ warɛganä. Cakɛ nyan ɛ ko̱r kuɛ mëë da̱ŋ ŋa̱c kɛn ɛ ɣöö kɛn nɛ ba käp rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ko̱r. Mëë ya kueŋ wi̱i̱diɛn ɛ kɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ba käp kɛ ko̱r. Ka wä jɛ a kap dee rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ko̱r. Cɛ rɛy a kap gal wa mɛ ŋuɛl hee. Bɛ jɛ yɛ rɛy kap gal wa mɛ ŋuɛl. Bɛ jɛ yɛ rɛy kap gal wa mɛ ŋuɛl. Ca wä jɛ kɛn cɛ bɛ yɛ rɛy kap rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ko̱r cɛ rɛy kap gal wa mɛ ŋuɛl. Ɣöö gal wa mɛ ŋuɛl mi ya but ɛ kap kɛ jɛ tɛ kap mɛ rɔc rɔc mɛ jiɛ mɛ kɛ ina rɔ thin. Kap mɛ guer kɛ na yɛ na kuɔnɛ yɛ rɛ kap kutdä. Ca wä jiɛ kɛn jiɛ kɛ tɛ ko̱r ɛ kap rɛy nuɔrä kɛ ko̱r ca jiɛ kɛn bɛ jɛ. Nɔnɔ kɛl kä news ben ɛ ba la yɛn ji̱ Bentiu. Ɛn ɛ kuɛ guiy ni mɔ tekɛ ji̱ käny ɛ kuɛ guiy ni mɔ tekɛ kä pa̱a̱n ka kuɛ guiy ni mɔ yɛn ɛ ŋɔa diɛl ɛ ba kɛ lɛl ɛ ŋuɛn mɔny tuil kɛ thiath ɛmɔ. Cɛ bɛ rɛydun ɛ jaŋ ma yɛ dhɔrun. Ɛn ɛ kuɛ ala ni ɣöö di mɔ piny jɛn mac kɛ piny jɛn, piny jɛn ti ran. Min diaal i̱ yɛn gaat Bentiu. Nɛnɛ go̱o̱rɛ gaat Bentiu diaal, jɛ go̱o̱rɛ Bul, jɛ go̱o̱rɛ Lëë, jɛ go̱o̱rɛ Dɔk, jɛ go̱o̱rɛ Ŋa̱c, jɛ go̱o̱rɛ Jɛgɛy, jɛ go̱o̱rɛ Jikäny, jɛ go̱o̱rɛ kɛ ran. Go̱o̱rɛ yɛn ji̱ Bentiu diaal. Ɣöö mac jɛ dhɔrun. Ruwɛŋ kɛnɛ mac kɛ dhɔrun ɛ. Ɛ kɛnɛ Ruwɛŋ administration di̱n jɛn kɛ Bentiu. Ɛ kɛnɛ Ruwɛŋ administration lenyɛ Bentiu kɛ ji̱. So nɔnɔ cɛ kam yɛn ta̱di pany run kɛnɛ muɔlä. Ya luny kä mɛ lar bia riɛn mɛ akɔl a dɛn tɔŋ mi dan ɣöö dhɔrä jɛn a mac kɛnɛ riɛn mɛ akɔl a dɛn tɔŋ. Tha̱a̱ŋ kun ba nyan ɛ kɛn. Bikɛ wek ëë ruac dee tɔŋ ruac social media, bat ɛ run kɛnɛ muɔlä bɛ pal. Ɛn ɣöö nɛnɛ dhɔr ba jɛ mac. Kä Jubɛ. Kä Jubɛ kɛnɛ wurä kä changing language ca lar kɛnɛ ɣöö language ba change kä South Sudan bɛ la thok jaanä. Kua nuɔ̱ɔ̱r lɛ wä nööŋ ba bi nyɔc juɛr kä thi̱n bɛ la thok jaanä kɛnɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kac. Thilɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te thi̱n ca lɛ language bɛ la thok jaanä bi ruacnɛ kɛ ci luel yɔɔ. Bi ruacnɛ kɛ ɣöö ci luel yɔɔ ɛn ta̱a̱di ci luel yɔɔ cɛ thia̱k kɛ ji̱. Ɛn ta̱a̱di pany kɛ dee thɔan ŋi̱i̱cnɛ rɔɔdan mi ti mä tɔnɛ wän nyɔɔk kɛ rep mɔ yɛŋɛ kɛ tham. Kɛ dee thɔan mi ti kɛ mä tɔnɛ wän mi yi wä kupɛ nyɔɔk kɛ rep. Nyɔɔk kɛ rep mi ti kɛ mä tɔt. Ɛn ta̱a̱di mɛ ti kɛ mä tɔt nyɔɔk kɛ rep. Kä ŋän bä mä tɛ mä tɔt mi la tiŋ mi la ŋa̱c yɛn wal mɛ ŋa̱c ni kɛ 80 na kɛ rɛɛ 90 na barɛ nyɔɔk wä thi̱n a pany bɛ nyɔɔk görä mä ciɛŋ bɛ wä bi na ciɛŋ kä South Sudan ko̱n thok nuɔrä mɛ ruac ŋämɛ. Ba pal dɛn tɔaŋ ba wä ci na kɔn ruac tɛ mi yɔal thok nuɔrä mɛ dan mi a kɔn lat. Mi la rual na dɛn tɔaŋ ni kɛ jɛ thok mɛ wä cɛ pey kɛ guay yɛ wä thi̱n ɔ. Ca ma yɛ thok jaanä muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Thok jaanä jɛn a kueŋ kɛ lät ni kɛ capital city, kɛ capital city of the Dinka. Mi cɔalɛ Dinka country. Kɛ Dinka Republican, kɛ Dinka Democrat. Jɛn a ma inanɛ Dinka Republican, Dinka Republican jɛn a ma inanɛ. Dinka Republican jɛn a ma inanɛ, jɛn a ma inanɛ, ma yɛ thok kä ma yɛ dhor. Ɛ kɛl mi ben ŋäran ɔ bia liŋ yɛn nuɔrä. Yɛn garɛ ji̱ käny yɛn a mäc, garɛ pan ga kɛn a mäc. And then amanɛ yɛn ji̱ Bentiu, amanɛ Lɔw. Ama yɛ wä ba nuɔrä ba kɛ mac. Kɛn a mäc yɛ nuɔrä. Kɛ ɣöö ca ko̱r ɣɔn ɛ kɛn, ya ko̱r cɛ ciɛr a wa ma kal kɛ ciök. Jɛ nan dee kuën yɛ wian ma muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm. Nɔnɔ ɛmɛ ci tuɔɔ. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ balanɛ kɛ warɛganɛ kiɛn ɛn wunɛ nɛ dhɔr a dhɔriɛn. Ɛ kɛn dhɔr ɛmɛ a dhɔriɛn kɛn cie nyadɛɛŋ. Ɛ kɛɛl ɛnɔnɔ. Cu pen ɛ wunɛ rial rɔɔdɛ kɛ rial rɔɔdɛ kɛ ko̱r jɛ rial rɔɔdɛ kɛ ko̱r ɛ. Bɛ yɛ mɛt kɛ ɣöö cɛ la wi̱c kɛ nɛ dan mɛ cɛ ŋa̱c ca mɛ yakɛ käp ɛ garɛ. Kä Köpɛ jɛ rial rɔɔdɛ kɛnɛ kä ɣöö jɛn bɛ kɛ moc ku jumɛ gua̱th diaal Köpɛ pan gakni. Tɛ̈t, tɛ̈t, tɛ̈t. Tɛ̈t kɛnɛ gak kärɔɔdiɛn. Tɛ̈t kɛnɛ lo̱o̱k kärɔɔdiɛn. Tɛ̈t ca rɔ dee kärɛw. Tɛ̈t kɛ tɛ̈t Wuluɔny kɛ pa, tɛ̈t Parɔmi. Kɛnɛ tɛ̈t ti kɔn tɔ̱nɛ tɛ̈t pany ti lo̱k ɛ jɛ kɛnɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ bi na rɔ mar ja̱ŋ ti tɛ̈r kɛ mi yɔal piny cɔl. Tɛ̈t nɛy ti tɛ̈r kɛ mi yɔal piny cɔl kɛnɛ mun tɛ̈r nan ca mac. Ɛ ja̱a̱ŋ ba luɔc jɔw. Tɛn i̱ tɛ̈r kɛ piny cɔl kɛn. Kɛ nɛy ti kɔn wänä kɛn kä kumɛ ti kɛn nɛnɛ ba go̱r opposition ni bi tɛ̈t bikɛ la number 2, bi the rest of the tribe bikɛ te jɔw tɛ̈t. Cɛrɛ kɛ mi ca gua̱n nuɔrɛ ca guɔlɛ kɛn banɛ gua̱n nuɔrɛ banɛ jɛ guɔl ko̱ nuɔrɛ cɛ wä raar. Ci nuɔrɛ cɛ thil. Kɔn tɛ̈t banɛ wä kä number 2 kɛ banɛ wä kä number 1 ɛn mëë mɔ go̱r kɛ kɛn ɔ. Tɛkɛ number mi go̱r kɛ kɛn ɛ wänɛ mɔ kä kumɛ Kiɛɛr. Jiɛn dee lar i̱ tɛ̈t kɛnɛ gaak. Bɛ liŋ ya pa̱a̱r mi a bärä wäth dee balɛ wä ka̱c bärä mem. Cɛ rɛ kɛ duny a mɛ cɔal a kuac mɛ ga̱a̱c kɛ nak wa kuac bi jɔ ya kuac a bärä wäth dee. So min dee lar yɛn nɔnɔ te na thi̱n duŋ pa̱a̱r mi mɔmɔ. Kä tɛ̈t tekɛ thi̱n ɛn wunɛ nɛ. Kuec kɛ jɛ kɛn ŋän bi ku tekɛ dee piny cɔl kɛ bi ba Wuluny pal duunɛ kɛ bi ba rɔ marɛ Wuluny. Bi ɛ Wuluny ba yɛn ɛ kum ba jɔ piny cɔl ɛ ca nyuɔn ɔ nhial ɛ tɛ̈tɛ ti̱i̱ni kä. Kä ba mäk mä thiec ba mäk wä jiök kä piny cɔl ɛ nyɔk ɛ lat ɛn ni kä ca Wuluny nɔ rɛy. Kum i̱ dan ci Wuluny ciɛ nööŋ kɛnɛ pa̱a̱r ɔ mi kɛ wurin cɔal ɛ gar diaal tɛ̈t diaal ŋɔw cikɛ nööŋ rɛy kɛn diaal tɛ̈t ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Nɔnɔ kä tɛ̈t jathin kɛ tɛ̈t ruac ɛmɔ tɛ̈t kɛn luur rɛy Makal kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn Makal. Ɛ ja̱ŋ bia pal ŋɛ tɛ̈t ɛ yakɔ bi pal ji̱. Tɛ̈t kɛn ɛ rɔl kɛ ja̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ bia kɔ pal Makal, Makal ɛ duun a kɔn ja̱ŋ. Otherwise, cakɔ yɛ bi pal yɛn ja̱ŋ. Kɛ yɛn tɛ̈t. Nɔnɔ na thin te ni ruac nɛmɛ. Kä Makal kui̱ yɛ mɛ. A jɛ nɔ, ko ja̱ŋ ti jiɛk nɛ kɛn kɛ ja̱ŋ Makal. Ci wur yɔal a Puɔt Ka̱a̱ŋ, Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛ luk diɛn ɛ pan kɛn ɛ pan ɛ jɛ kɛ juɔk ɛ ci wä kɛɛliw, luk juɔk ɛ mɛ ci wä. Cɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r raar nɛy tëë kɔn tëë kuɔk kɛn tëë lar yɛn ɛ wal nɛnɛ nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn lar kɛ ti jiɛk kä ba kɛ woc. Cɛ wur yɔal ɛ Cɔl Thɔn Ba Lo̱o̱. Cɛ nööŋ thi̱n ɣöö ram kɛl mi la jiök Kiir ɛ bä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ dä. Nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛ dä bɛ dä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bä nɛn wä bɛ juɔc nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛ juɔc bɛ dä bɛ yɛr a kɔaar rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ dä tamam. A kɛn ɛnɔnɔ Ɛ kɛn rɛy nuɔɔrä bɛɛdä mi wɛɛŋä jakä wä dhiec di paap takɛ diec mɛ pɛn ɛ pa̱a̱t diec mɛ te rɛy Makal. Bɛ nuɔɔrä bɛ kɛ joc. Ciɛ Ciöl Thɔn ba lo̱o̱ kɛnɛ wur in cɔal ɛ Puɔl Mɛl, Puɔl Nɛŋ kɛ Bol Mɛl cikɛ jɔɔy kä kieth ruɔk kɛ nɛy ti kɔn kuɔk kɛ ko̱r thil rɛy nuɔɔrä. Kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ti kuɔk kɛ ko̱r thi̱n kɛ jɛn 2025 kɛ 2026 nɛy ti kuɔk kɛ ko̱r thi̱n. A jɛn ɣöö cikɛ jɔɔy ɛ Ciöl Thɔn ba lo̱o̱ yɛn ti kɔn la buɔt ɛ Ciöl Thɔn ba lo̱o̱ kɛ ɣöö wun nuɔɔrä. Ciöl Thɔn ba lo̱o̱, Puɔl Nɛŋ kɛ jɛn Makuei Lueth. Kɛn gaat ti kɔn kuɔk kɛ rɔɔdiɛn tekɛ distur ɛ kɛn nɛy ti kɔn kuɔk kɛ ko̱r thi̱n. Cɛ jɔɔy ɣöö nɛy ɛ ti a ko̱r kuɔk kɛ jɛ thi̱n ɛ kɛn. A jɛ nɔnɔ kɛ nɛy ti kɔn kuɔk kɛ ko̱r thi̱n ɛ kɛn mɛ. Kä South Sudan. Ɛ kɛl kä ti kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m ti te thi̱n. Ca na yɛn tɛɛrɛ kɛ gat dhol jiäŋ mi na ruac kä social media mi la jiök garä bar kɛ dhɛl mi ci garä bar kɛ dhɛl luŋä kɔn thim naŋ kɔn rɛy nuɔɔrä. Thimɛ dee wä gakɛ kɔn kɛ ley mɛ cɔal ɛ nuɔɔr kɛ ɣöö nuɔɔr ɛmɛ carɛ dee gakɛ jɛ. Garɛ mɛ la jäl kɛ ruac ni ciaŋ mi la ruac dhɔl ɛmɛ te kä London ɛ. Dhɔl jiäŋ mi te kä London la ruac kɛn nyam nan te kä London. Ci dhɔl jiäŋ ca cie manɛ ya kä wä käp. A cie manɛ käp ca kä yɛn. Cie manɛ dhɔl jiäŋ mɛ mɔ ca kä käp mɔ yɛŋ kɛ tham ca kä käp ca kä yɛn. Cie manɛ dhɔl jiäŋ mɛ mɔ ca kä käp ca kä yɛn. So ɛnɔnɔ ɛ kɛl kä di lar yɛ. Thilɛ ram mi ruac kä social media mɛ ya cie muɔɔrä mɛ ca kɛ duäc. Mɛ nɛɛnɛ tha̱a̱ŋ kɔ kä social media cikɛ wee läp cikɛ kɔc ca jɔwdiɛn ca gɛr ciɛ ɣöö nɛnɛ raan ni nhɔwnɛ jɛ. Ca cie manɛ ca threat kɛ cie manɛ ba cie muɔɔrɛ ba kɛ lɛr kä duɔɔr. Nɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r tekɛ social media la bä kɛ ba guur wä duec kɛ ba muɔɔr wä duec. Wänɛ mɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r ca ku lär yɛ kä media gɔaa kɛ wä ram mɔ cɛ luɔ̱ŋ kɛ lat. Ɛ mi lo̱k wä ruac wä ca maar kɛn gua̱a̱r ca kɛ threat kɛ ca kɛ duec ba kɛ nä. A lɔc ilɛl cɛy. Ɛnɔnɔ ɛ mi nani nɛ mi te mi lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ. Tha̱a̱ŋ kɔ mɛ wiak kɔ nɛn kä social media cakɔ kɔc. Ji̱ ram mi nan ci ran nɛn jɛ kɔc cu gak kɛ jɛ. Ji̱ ram mi nan ciɛ nɛn ciɛ lɔ̱ŋ guec dɛ cɛ ciɛ nyɛ ram cu gak kɛ jɛ ciɛ ŋän mɛ yɛ kɛ nɛn ca lɔ̱ŋ guec nɛ kiɛn ciɛ nyɔ. Ŋa̱t rɛ kɛn nyɛrɛ la guec nɛ kɛ la ŋa̱c jɛ bä tharɛ jɔl go̱o̱r nɛn jɛn nɛ kɛ mi a jɔwdɛ. La wayɛ ŋa̱c yɛn wä ram mɛ jɔwdɛ yɛ ciɛ tɛm mi yɛ miɛt piny. Ko tha̱a̱ŋ nath. Thilɛ ni Dɛn Tɔaŋ ko Dɛn Tɔaŋ ni ca luäŋ kɛ ba miɛt kɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ pa̱a̱r kɛ naath. Cikɛ dee mɛr jiäk ɛ nyin kä diaal ŋɔw ti nhɔɔk kɛn ti lo̱wä. Ca kulɛ jiök gar kɛl mi liŋ li̱th luɛn ɛ kɛl cieŋ ɛ dan, cɔal kɛ kɛl liŋ li̱th mɛn kɛ nen, but ɛ dhol, I think, Guatemala kɛ Mexico dee kɛ ŋa̱c ɛ kɛ dee di ciöt ɛ tɔ. Dhol ɛmɛ ben ŋa̱c ɛ ŋäc jiɔ Mister James cɛ jiɔ yes. Cɛ ŋäc jiɔ duɔɔr tɛm mä thiec kä ji̱ cɛ jiɔ yes. Cɛ ŋäc jiɔ nɛ ji̱n, what kind of food do you like? Kuän ŋa̱t di nhɔk ni jɛ rɛy kuan, kuän la nhɔk camdɛ mi cum, cum la cap mi cum, cum ŋɔɛ ŋa kɛ thäm. Kuän la cum mi cum, cum la nhɔk kuän ŋa̱t diɛn. Yɛ kulɛ jiɔ ŋa̱t dämaar. Cɛ jiɔ ji̱n, cɛ jiɔ, I don't have no favorite food. All food are good as long as cook good. Kuän mi ca is cook well. Kuän mi ca cook well, mi ca cook gɔaa jɛn kuän mi cam. Mi ca thal gɔaa kuän. Bɛ cam thil ŋä kuän mɛ, kuän mɛ gɔaa, kuän mɛ jiɛkɛ. Kuän ca cam mɛ gɔaa, mɛ ca thal gɔaa ɔ jɛn kuändä. Pek kä wä ca thal gɔaa cɛ tuak. Jɛn kuändä ba thil ŋä favorite food. Cɛ ŋä jɔ how? Cɛ jɔ thil ŋä favorite food in my life. Food ni dial gɔw kä ya kä ca kuoth gɔw kä thil ŋä favorite food. Cɛ jɔ tɛ mi jɔ ŋä kuän ŋä lo̱ di jɔ lo̱ cam, jɔ lo̱ cam kuoth ci ŋä nɛ Chinese yɔ ku liw tok. Cɛ kɔ ya thɔl cam ci ŋä nɛ Chinese yɔ ku liw tok. Ɛ yaŋ jiök kä what is the reason? Cɛ jiök a wa lar ji̱ ciɛ bi liŋ. Cɛ ŋä jiök bɛ liŋ. Cɛ jiök what do you like? Mi nhɔwi alɔŋ mi la nhɔwi camdɛ mi cɛ ŋa̱c ɛn gua̱n tɛ̈r mi nhɔwi lɔŋ rɛy tëëkädu. A jɛ la wa i̱ päth thi̱n ɛ gua̱n tɛ̈r. Mi nhɔwi lɔŋ rɛy tëëkädu. A jɛ la wa i̱ päth thi̱n ɛ gua̱n tɛ̈r. A liŋi ca ŋa luɛŋ luɛŋ kä ji̱ kɛ mi nhɔwi. Ko ŋa̱ckɛ mi nhɔwi bi ŋu cam walɛ, ŋa̱ckɛ jɛ bi buni walɛ. Ko mi a bul go̱o̱r kɛ ji̱. Lätdä wänɛ mɛ la lat ɛmɛ la go̱o̱r kɛ naath thi̱n ɛ. La ram ni la kɔaŋ go̱o̱r ti nhɔwi kɛ ŋunä. Nhɔwi nɛ ɣöö bi wä duth party nä. Nhɔwi nɛ bɔl, nhɔwi nɛ män, nhɔwi nɛ ŋu. Gua̱a̱m nhɔwi mɔ. Mä nhɔwi män, nhɔwi nyier, nhɔwi wä duth kɛ nyier kɛ, nhɔwi nɛ ɣöö bi tekɛ, bi wä go̱o̱r kɛ luɔm, nhɔwi ŋu ŋa̱ckɛ carä ku diaal ba i̱ käp ŋunä. Ba nyam in gɔaa, ba i̱ käp kɛ jɛ. Example. Example mi thiathia. Wur in cɔalɛ Samson. Samson a jɛn wur in bum ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ca ka̱m buɔ̱m kuoth. Ɛ Kuoth ro̱o̱ nhial la yäk wi̱c ɛn ɛ tɛkɛ mi̱em mi̱em kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛ kɛn miɛw rɔ buɔ̱m buɔ̱m la käp ɛ kä ma jiɔŋ ko̱o̱r ɛ käp ɛ kä ma ŋu bɛ kɛ yä. La juɔc ɛ Palestine ni kɛ mudɛ ni kɛ ruaadɛ ɛ kä Israel ben. La nyieny na bɛ kɛ juɔc kɛ mudɛ ni kɛ ruaadɛ ɛn Samson. Ɛ intelligent lɛr yɛmɛ. Samson la juɔc ɛ kɛ ni Palestine diaal bɛ kɛ juɔc kɛ mudɛ juɔc ɛ kɛ bɛ kɛ juɔc kɛ jiɔŋ ko̱o̱rɛ. Nɔkɛ. Ci da̱a̱ wä gat go̱n ɛ buɔ̱m nɛ gat ɛ mɛ luŋu. Mi ca wä ni go̱o̱r ɛ jɛ buɔ̱m dee bi na yiëë cek ɛn ɛ ca luäŋ. Bi na yiëë yɛn ɛ ca luäŋ. Cu na nyuur. Tɛkɛ nyam mi mɔ nya Palestine. Ɛ jɛn lumdɛ. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ. Ɛn Samson lumdɛ mi la wɛɛkä jɛ. Kɛ nyam mi jiök go̱o̱r buɔ̱mdɛ. Ba ma nyam gar ma lar buɔ̱mdu. Gar ma mi bum mi lɔŋ du ŋɔaani mi cäŋ ni tɔ̱ mi la kua lɔ buɔ̱m kä ji̱n yur bum bum. Ɛ ji̱n la juɔc kɛ manɛ ko̱ la kua rɔ bɛ wä dhaŋɔ. La kua rɔ wäär ko̱ cam rɛl päth bɛ kɛ wäär bä kä cɔal i̱ Samson. Mi yiɛŋ a i̱ Samson ɔ jɛ la kuɔl ni rɔdu. Mi yiɛŋ a i̱ Samson ɔ jɛ la bi rɔ kɔl. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ talpun nan cɔal i̱ Samson. Samson na talpun an bumɛ kɛ wä buɔt kɛ mëë dan bumɛ yɛrɛ kɛ Samson. Bi na kulɛ cɔal ɛ Samson, cɛ Samson ɛ Samson. Samson ɛ jɛn kuäär, ɛ jɛn gat ɛ bum bumɛ la duec na nɛ kɛ mi̱em kɛ nä na. Samson cɛ ŋu lɛl. Cɔal jɛ kɛ thok jalap ni Shamsun ɛ Jabar. Thok jalap ni bia liŋ nɔ Shamsun ɛ Jabar. Samson cɛ ŋu lɛl. Samson mëë cɛ lɛl ca pɛlɛ nyal, ca pɛlɛ nyal manɛ mëë cɛ buɔ̱mdɛ cɛ lɛt. Ko ca pɛlɛ nyam ɔ ko tɔ̱ ɣɛl nyal ca pɛlɛ nyal cɛ wä buɔ̱mdɛ kɛ miɛmkä. Miɛmkä ti̱ti̱ mi ca kɛ mut raan. Ɛ jɛ ɛn ɔ bi tëkdɛ bɛ bi buɔ̱mdɛ bɛ thil. First cɛ nyal kɔ mɛrɛ nyal jiɔn ɛ ŋän mɛ yaŋ yɛn tenɛ ɛnɛ la dee ci buɔ̱mdɛ thil. Mɛ a bɛ yɛn tenɛ rɛ yɛ tuɔnɛ kɛn depinɛ. Bɛ cu nyal wä wa̱a̱ kä mɛ kä mi ci yɛn nan kä mɛ kä mi ci yɛn kä ci buɔ̱mdɛ cɛ tin thinɛ cɛ yɔ a thil ŋu. Ca nyɔk jiɔ nya gar ma lar wä pɛl män mɛ buɔ̱mdɛ cɛ lar. Mɛ buɔ̱mdɛ cɛ lar wä ŋän buɔ̱mä a buɔ̱mdɛ ŋän tɛp miɛm nɛ kä a biɛm mɛ ben ca miɛm kɛ dial bɛ mut. Exactly mɛ a miɛm kɛ mut cuɛ thi buɔ̱m kɛ yɛ buɔ̱mdɛ cɛ lar ca buɔ̱mdɛ gua̱a̱m bum kɛ jɛ mi gua̱a̱ nani nɔwɛ kɛ gua̱a̱m bum a thin ca jɛ. A jɛn ta̱a̱ tëëkɛ kɛɛliw raan mi bɛ tɛɛr kɛ ji̱ la jɔɔl a buɔ̱mdu kɛ go̱o̱r bɛ jɔl kɛ study. Ɛŋu mi nhɔwi mi nhɔwi jɛ la wa i̱ tho̱ŋ kɛ jɛ. Mi nhɔwi a jɛ la wa i̱ tho̱ŋ kɛ jɛ raan. Kä mi nhɔwi a jɛ la wa i̱ näk kɛ jɛ raan. Ko bi rɛ thili mu la dhim ko nhɔwi ni jɛ. A jɛ ɛn mi ca but ba nuɔrɛ ba kɛ tho̱ŋ la jiök kɛ kɛn ɛ ba can tekɛ peace. Ko peace jɛn thok nuɔrɛ. Bakɛ jiök ruani tanɛ kɛ peace jiök wä kɔc jiök wä kɔc jiök wä gɔy an te mal. Ma pal rɔ piny kɔ mɛ a nuɔrɛ jiök tɔk kɛ mal mi yɔl mal. Bi nuɔr kɔc ɛ thee bɛ tɔy bɛ niɛn bɛ kui̱ jaŋ jɛ rɛl rɔɔdɛ kɛnɛ. Ben jäŋ a bɛ kɛ bɛ ŋɔr ma gaat ma man ma dɔŋ. Ko tɛ mɛ a pac jiɛ mɛ pal kɛ nuɔrɛ piny mɛ a ca lɔc nuɔrɛ a ŋa̱c kɛn wä nuɔr. Nhɔwä mɛ cɔalɛ peace nhɔwä mal. Nhɔwä mi yalɛ pi̱i̱ nhɔwä mal jiɛn a pɛlɛ garɛ kɔr rɛy kɛn diaal ya kä wä yɛn kɛn diaal. Ko duŋ kap kɛn ɛ ko̱r ma ko̱r gar ma car adɛ mɛr kap ko̱r rɛy nuɔrɛ ni. Gar ma car ca adɛ mɛr kap kɛ ko̱r rɛy nuɔrɛ ni yiɛdɛ jɛ ɛn wa duŋ ni nuɔr da̱rɛ wä rɔ yiɛdɛ luɔ̱ŋ kap. Lakin kɛ go̱r kɛ ba käp kɛ mi yalɛ mal mi la käp nuɔrɛ mi la yɛn nuɔrɛ. Ca wä nuɔth mi yiɛn jɛ yiɛn mal. Yiɛn mi yalɛ mal nuɔth nhɔwä mi yalɛ mal lɔŋ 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 lɔŋ. Nuɔth nhɔwä mi yalɛ mal lɔŋ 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 mi ciɛ jiɔ mal nɛ a bɛ kiir bɛ tɔy. Biɛ bɛ ji̱ biɛ cɛ kɛ yäm a munɛ kɛ biɛ jiɛ cɛ kɛ yäm a yio̱kɛ biɛ jiɛ kui̱ ni gua̱dɛ nɛ kɛ biɛ jiɛ wä kuɛɛnɛ jɛn biɛ jiɛ lɛrɛ nɛ dal jɛn. A jɛn a ci ɣɔɔ tɛkɛ mi yalɛ pi̱th yɔɔ gɔaa kɛ la biɛ kɔ bä käw nuɔr. Ca jiɛ jiɛ nä nuɔr nɔnɔ mi go̱r bi nuɔr käp juni tanɛ kɛ pi̱th. A jɛ nɔnɔ. So kä kɔn min banɛ ŋa̱c. Ɛ ɣöö pɛlu duundu mi nan inhɔwi cuɛ nyuth raan. Cuɛ nyuth raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n inhɔwi mi nhɔwi luŋu ni mäthdu kɛ ŋut cu ko ba kɔ ram tɔ gäk dumɔ. Kui̱ ɛn ɛ bec bä gäk dum bɛ bä go̱r ni buɔ̱mdu ba kɔ. Pɛlu min pɛl kɛ ji̱ min gɔaa ciaŋ kɛ cieŋ kɛ ji̱ min nhɔw rɛy tëëkdu min dee naŋ nhiam cuɛ lɛ raan. Ci gɔ̱a̱r kiri gɔ̱a̱r ci ŋu lɛr kɛn ya cukɛ la bin ŋin bɛ dum. Lɛ kɛ mɛr kɛ mɛ mi kɛ wa jiɔn nɛ i thuɔl gɔ̱r bɛ jɛ ya cɛ gɔ̱a̱r cɛ ba ci bi jɛ thuɔl duel gɔ̱r yɛ mɛ lɛl yɛ mɛ la jiɔn cɛ gɔ̱a̱r cɛ gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r mɛ tɔt cɛ gɔ̱a̱r ka i school yɛ mɛ lɛ bɛ i bɛ kun ni lakin cɛ i lɛr la dɛ mi lɛr thin. Mi kɛ wa jiɔ lɛr ni kɛ bɛ jiɔ kɛ ŋu mi naŋ ji̱ thin. What do you want from my job? Ŋu mɛ go̱o̱r kɛ lɛ dɛ. Cɛ i dee mɛ lɛ gɔ̱a̱r lɛ dɛ thin. Ciɛ dee mi lä lä dee kɛ yio̱o̱di mi kɛ wa ci lä dee kɛ yio̱o̱di cia ka yɛn jɛ. Ci kɛ wa dee jom kua i̱ pay kua i̱ pay yio̱o̱di wi̱i̱ lä do. Dee jɔ̱ɔ̱n jam getting paid like everybody. I pay weekly. I pay monthly. I pay ɛn bɛ jɔ̱ɔ̱n ji̱ nɔ. Cɛ dee mɛr jiöŋ ŋän kap yio̱w ti mɛ lat kɛ 13 dollar, 15 dollar. Ɛn wä yɛ lat kɛ 20 dollar. Kɛ nuɔrä. But ciɛ dee mɛr jiäk lil jiö ji̱ lat dee guɛth mɛnɛ kap yio̱w ti mɛ no. La jiö lat kɛ ciɛr kä mɛnɛ bi dun ku fac na ciɛr kä lät na yio̱w ti thi̱n. But ciɛ dee mɛr yio̱w ti kɔ lät kɛ jɛ. Ko jɛn tëk dee yio̱w lät kɛ jɛ kɛn kɔn kul tëk kɛ jɛ. Kä ciɛ dee mɛr nyuth ciɛk dee bɛ ŋuɔ̱th ciɛk kɛ dee liŋ li̱th no. Kɛ ɣöö jɛn tëkdɛ. So mi kua̱r la̱r yɛ ɣöö di pɛl kɔn. Ti kɔn tëë kɔn min thok kɔn kɔn ɛ ja̱ŋ wala la nɛ nyin kɔn yɛn ka diaal kɔn cɛ wä kä politic. Ɛ gɔaa ɛ ɛn la̱rä mɛnɛ ɛn ta̱kɛ movement ɛn go̱o̱rɛ kuäär ɛn ɛ ŋän general go̱o̱rɛ mal. Ca kɔn wä jiɛ min bi kɔn damage ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ kä ɣöö nhaanɛ general ciöörä general nhaanɛ jɛ nhaanɛ guɔ̱r lɔɔr ba ka̱m ji̱ lɔɔr ciɛ mi nyieny ma bo̱o̱th dhɔl kɛ na lɔɔr rɛy lɔɔkä kɛ guɔ̱r ri kath bit ɔ. Mi nyieny ma bɔr dhɔl kɛ guɔ̱r kɛ na lɔɔr guɔ̱r ma kɛ guɔ̱r ka thäp bä kuɛc kɛ ni kɛ ji̱ Jubɛ. Mi nyieny gar lɔɔk kä lɔɔr thaak kɛ guɔ̱r ka kam kɛ ti kuɛc kɛ ni gua̱diɛn kɛn. Na ma bo̱o̱th dhɔl na kɛ gar lɔɔk kɛ kɛn kɛ guɔ̱r ri thil kɛ kɛ Jubɛ kɛ kɛn kɔn ji̱ kumɛ Kiɛɛr kɛ kɛn guɔ̱r thi raan guɔ̱r. Na kɛ na gar kɛ Jubɛ na gar wä mac nɛ kɛ wä kɛn kɛn kɛ kuaar kɛ wä dhir ka ton wä ji̱ thi̱n yɔɔk. Na kun puɔ̱ny ni a raan kam kuäär bä duɔ̱n ti̱i̱n kä ŋäc ba wi̱i̱ thiɔp bä ka nuɔ̱ɔ̱r jɔl näk ba kulɛ kam jɛ ko bɛ na jɔl kɛ näk. Na lo̱l kar kuɔth na ba jiɔ wä na na rɛy ga jaap a ikulɛ moc ɛnɔnɔ. Na ko̱o̱r ya na kɛn i̱ wurä kä ko̱o̱r ya kä na na wä na na pan kak ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ ɛnɔ ŋuɛn mɔny tuilɛ wä kɔ jɛ na kɔ waŋ bä wä bɛ na waŋ kä bin tiw ya kam duɔ̱ɔ̱r. So ji̱n la gɔn tɛl a gui̱n mi nhɔki. Min gäi kɛ kä ŋa ma cäŋ ruac kɔn ɛn ja̱a̱ŋ ca mi nhɔakä mi lo̱c adäm mi jiäk. Kä weakness nɛ kä kɛn strength nɛ kä kɛ nyin kä. Cäŋ ɛn ɛn ciɛn takɔ duel kɛɛl ɛ ɣöö bɛ kɛ jiɛ biɛ lar ɛ ji̱th ɛ biɛ lar ji̱th ɛ ciɛ bi lar ŋän bɛ kɛ lɛ kɛn ɛ la. La ni yɛ thuɔk. I'm not joking. I'm not joking. Ko tëkdä. Ko nɛ ruun ciɛn an mi a believe ba ruun därɛ ŋor. Tɛ kɛɛl ɛ garä. Kä mi ɛ wä bɛ dɛ ŋor ta kɛɛl ɛ nyɛrä. So ci ram bi rɔ America wä bi tëkdu wä bi ɛ ŋar ŋar kɛ duŋ ran. Tewdu wä biɛ thop kɛ duŋ ran muli thap ram mi kam tewdu ŋäni ram mi gɔaa mi cɛ bi ŋar ŋar tewdu. Mɛ wi̱i̱ ciek mi gɔaa wä jiɛ mi ci tewdu cɛ bi ŋar ŋar. A jɛn ciek bi kam tewdu kɛ jɛn nyam bi kam tewdu. Kä ji̱n ciek bi wur in gɔaa ŋäc ci bi ŋar ŋar. Ciɛ mɔ cia guic kä social media bi ciek rɔ yuɔr kɛ wa yio̱k ar ma nhɔk ji̱ lɔc kɛɛliw. Ciek ŋäth wur mɔ run bi wun ɛn rɔ kä social media jɛn a nɛn a kut tuɔɔk ɛ ŋɔak kɛ ɣöö jɛn cɛ yɛ ŋäc ɣöö ciek tewdɛ. A jɛn ta̱a̱dɛ mi nan tewdɛ in ciek. Lakin bɛ i̱ ŋa̱r ŋa̱r ko̱ŋä ɛ buɔ̱mdu ji̱n ciek tɛɛwäni. Jiɛn nan gar kä Gambɛlɛ mɛ a ciek a jiɛnɛ ba thur ni kɛ kan ba thor ba thor ba thor ba buk ba ji̱ la jiɔk kɛ tin thur mi wi̱i̱ ka lɔŋ. Mɛ tɔ̱tɔ̱ kɔn jɛ kɛ thur mi wi̱i̱ ruac lɔŋ ba kui̱ kä social media. La thɛn ciek kɛn ja̱a̱n ɛ 1000 ni 4000 ni gat kɛ nak kɛ buɔth in duth ni ba tuuc cäŋ. Ja̱a̱n ɛ 1000, 1500 pa ja̱a̱n ɛ kɛ dhol kä Ethiopia kɛnɛ Kenya kɛ diaal ca jiɛk wun ɛnɛ ba thur jɔl kap. Ba yɛ kulɛ käp kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn your weakness. Kɛ ɣöö jɛn your strength ba kulɛ käp kɛn kalas ci thuɔ̱k. So this is how people are playing in life. So ji̱n ŋäcni weakness du, ŋäcni strength du. Ŋän la thok ni weakness dä mɛ aŋ jɔ la dee dɔŋ bɛ la mɛ ŋän ɛn ŋän ɛn. Kuɔ ŋa̱c jɛ cäŋ wä bi wɛ wä lɛp ru kä social media bɛ jiɛ thiäŋ ni guɔ. Cäŋ i̱ but go̱r kɛn ji̱ Pangak i̱ ran jiɛ go̱r ɔ bä dɛn tɔaŋ bä dee jiɛ dɛn tɔaŋ thilɛ mɛ ŋäcni ɛ kui̱dɛ. Ku dɛn tɔaŋ ŋäcni wä dhol Pangak ɛ dhol ni wä lät ɛ nyin kɛ. But ci ni dee mɛ jiɛ dɛn tɔaŋ yɛ mɛ kɔlɛ liɛ mɛ kɔlɛ liɛ mɛ kɔlɛ nɔ ko nyin kä diaal lät ɛ ŋäc kɛ ŋän. Ni wä jiɛ kɛ kɛ gɔw kɛ ŋäc kɛ ŋän. So min bä lar yɛ bä jiɔni yɛ nɛnɛ ɛ jɛn ɛ kulɛ tɛŋ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ka kɔn ɛ gat ɛ panyɛ kɛ ɣöö wa ba wä nyuuth thiŋ ɔn kä mɔ biɛ ŋa̱c nɛ ji̱thɛ. Jɛ la jiök kɛn nɛ kamda kɔn ɛ ja̱ŋ. Kamda kɔn ɛ ja̱ŋ bɛ gɔaa ni cɛŋ in ci ji̱thɛ ci Kuoth loc ci Cɛytan cɛ loc ro̱o̱ nhial. Cɛŋ in ci Cɛytan cɛ loc ro̱o̱ nhial. Ɛ yikɛ maar kɛn ɛ Kuoth ci wä nyuur guɔth kɛl. Bä ja̱ŋ kulɛ cɔl ba bä nyuur ɔn ja̱ŋ ba guäth kɛl ba muɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ba mi̱th kɛl kɔn ja̱ŋ. But mi ŋuɔ̱t Cɛytan ka̱n i̱ cɔl ɛ Kuoth. Cɛytan ci gak ɛn ɛ Kuoth ni gua̱a̱k gak ɛ thi̱n ɛ kuec ɛn ɛ gua̱n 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 dɔ̱ŋ ni ka̱n ɛ dap. Ŋuɔ̱t kɛn ɛ gak mɛ cäŋ ɔl mɛ mɛn ɛ ŋän bä bä tëë gak ɛ ja̱ŋ mɛn ɛ cäŋ ba thi̱n mal kɔn ja̱ŋ. Ko ja̱ŋ kä ŋɛ Cɛytan. Tuuk ya tuuk ni Cɛytan ro̱o̱n nhial ɛ Kuoth. Ɛ jɛn cä tuuk ni ja̱ŋ rɛy tëë kɛtdä. Tuuc ca tuuk ni Cɛytan ɛ Kuoth. Ɛ jɛn cä tuuk ni ja̱ŋ rɛy tëëkɛdɛ thilɛ ja̱ŋ mä maarä kɛ jɛ. Very, very clear. Cɛ go̱rkɛ jiɔk, cɛ go̱rkɛ Peter, cɛ go̱rkɛ ruac. Cɛ ŋäc ci Cɛytan loc ro̱o̱n nhial. Kɛnɛ ja̱ŋ. Ya, bä ja̱ŋ bɛ tuath. Cɛ ŋäc bi Kuoth bɛ Cɛytan bɛ tuath. Cɛ ŋäc bi Kuoth bɛ Cɛytan bɛ tuath. Kuoth bɛ Cɛytan bɛ ŋäth. Bä ja̱ŋ bɛ ŋäth. But mä ka Cɛytan ka jɛ ŋäth ɛ Kuoth. Cɛ ja̱ŋ bi ŋäth. Cɛytan mi wee ŋur ca ŋäth ɛ Kuoth ro̱o̱n nhial. Cɛ ja̱ŋ cɛ bi ŋäth. Ko ja̱ŋ lueeŋ ɛ ji̱. Näk ɛ ciɛk. Näk ɛ gat. Näk ɛ wut. Mayɛ na. Kualɛ yio̱w. Kualɛ na. Lɛlɛ ŋu ti ŋuan lɛlɛ kɛ ja̱ŋ ti lɛl kɛ ja̱ŋ kɛ kɛn nyin cietanä. So thimɛ dee ŋä moc maar. Kɔnɛ jɛ kä kɛ cietan kä na maar kɛn Kuoth. Yɛn kɔn go̱rɛ maar kɛ ja̱ŋ wiaa maarɛ. Go̱rɛ kuën kɛ ja̱ŋ wiaa kuënɛ. But ŋän ca bi maar kɛ ja̱ŋ unless ci cietan. Cikɛ bä maar kɛnɛ Kuoth. Mi wa cietan wa ŋäth Kuoth kɔn cietan yuɔr kɛ jɛ piny Kuoth wä ca ŋäth Kuoth. Mi wa cietan wa ŋäth Kuoth. Ai. Ama ŋu rial dɛŋɛ bä ja̱ŋ bɛ ŋäth. But mi wɛ kään cietan ca ŋäth Kuoth. Ama ni ja̱ŋ ca ŋäth. Ca pɛn thin ŋɔnɛ kɛ. A jɛn baba lar yɛ wun ni ni ti kɔn tekä ti thiek kɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ tha̱a̱ŋ nuɔrɛ kɔn, especially ji̱ Bentiu mi da̱ŋ ŋa̱th kɛ jɛ kɛn Ruwɛŋ kɛ nɛ kiɛn te pany ni Ruwɛŋ. Mɔn ci kuɔn wun dhɔr Bentiu wä bɛ mac. Ɛnɔ kä Pangak, ɛnɔ kä rɛy lɔkä, ɛnɔ ja̱ŋ kuala ŋa̱th ni kuɛ ni wä ja̱ŋ lɛ na kɛɛl kɛ jɛ. A jɛ ɛnɔ moc na kɛ riho. Yɛn tiɛɛr rɔɔdun. Campaign ɛmɛ kä kɔn ja̱ŋ cɛ duɔth thi̱n. Ci ram maar kɛ ja̱ŋ ruacdu cɛ dee jiɔ cu maar kɛ ja̱ŋ cɛ bi jiɔ cu ja̱ŋ ŋa̱th kɛ ɣöö ɛ cɛ ca i̱ gɔaa liaak Kuoth. Ɛ ji̱n mɔ rom gal tan ɛ ji̱n janaza madarak kɛ ɣöö maar kɛ ja̱ŋ ji̱ li kɛɛl kɛ ja̱ŋ cuit cuit ɛ ji̱n janaza madarak. Ɛ ji̱n janaza mi jäl ɛ ji̱n ɛ ji̱n ram mi ci li̱w dead man walking. Ɛ liŋ li̱w dead man walking ɛ ji̱n dead man walking mi maar kɛ ja̱ŋ. Maar kɛ ja̱ŋ ɛ ji̱n dead man walking. So jɛn dee lar yɛn wɛ̈ɛ̈n mɔ kä jɛn ben ŋära wä jɛn yɛ Bentiu jɛn mac kɛnä kä rɛy nuɔrä jɛn mac kɛnä. Ko cɛ jiɛ ca wä jiɔ garä kɔn ca kɔ thil ca ci nuɔrä ci kɛ la wik. Jɛn mac rɛy Bentiu nä kä jɛn mac rɛy nuɔrä nɛ jaŋ. Ko ca jiɔ garä kɔn ca kɔ la wik. Ca jiɔ garä ci na la wik ca lar jiɛ garä. Ɛn kɛn garä kɔn diaal. So jɛn mac rɛy nuɔrä nä. A jɛn in bia ŋa̱c ɛnɔ. A kɛn in ben ŋära baba jiɔni yɛ rɛy nuɔrä jɛn a mac kɛnä a jaŋ. Rɛy nuɔrä jɛn a mac kɛnä ɛ wur jäŋä. So jɛn in ben ŋäraar a ji̱n ma ti ma ji̱ raan Köpɛ, ji̱ raan Nasɛr, ji̱ raan Pangak. Sorry, ca kɛ dan ca kɛ dak kɛ dan ma ji̱ raan Ji̱käny kɛ ji̱ raan Pangak kɛ ji̱ raan Bentiu kɛ ji̱ raan rɛy lɔkä. Ca dhɔr ca mac. Dhɔr ca mac ja̱a̱ŋ. So man rial ni rɔkä kɛ wun nɛ dhɔr. Mɛ ca nɛ go̱r banɛ thop kä banɛ thop kɔn diaal kä mɛ ca yɛ thop dhɔr. Kä banɛ ter kɔn yan ɛ gɔaa. Banɛ rial kä gɔaa banɛ jɛ rial kä dunan kɛ ja̱ŋ wo. Thilɛ gɔaa mɛ banɛ wä thin. Ɛnɛ dhɔr anɛ bɛ cäŋ bɛ na thu. Ɛ rɛy nuɔrä. Cäŋ bɛ kɔn thur rɛy nuɔrä mi nan bɛ kɔn thur kɛ ɣöö dhɔran. Banɛ na thur kä ba kɔn thur dhɔran nan. A jɛ lar a kɛn ja̱a̱ŋ dhɔran nan. Rɛy lɔkä mi nan cakɔ dee mɛr ba̱ny yɛn ja̱a̱ŋ kä rɛy Bentiu cakɔ dee ba̱ny yɛ kä rɛy Pangak cakɔ bi ba̱ny yɛ kä rɛy Jikäny cakɔ bi ba̱ny yɛn ja̱a̱ŋ. Thil kɛ jɛ. Jɛ lar a yɛ gɔaa mak mac wä wunä ka thi̱n kä kɛ thuɔ̱k. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛn bä peŋ wänɔ. Bä yɛ ner yɛn diaal nɛy ti kɔn tekä Sudan, tekä South Sudan. Yɛn nɛy ti kɔn lar yɛ thank you mi diɛn ji̱ Sudan lap Sultan ti kɔn te rin rɛy Sudan. Lar yɛ thank you mi di̱t kɔ la nyuɔr ɛ gaat ti kɔn ti jal kɛ dɔɔr ti kɔn ni ca ŋɔŋ.